Okay, mga ka-Organic Talk. So, adi la gihapon ako yana Imelda Park. So, Catbalogan City. So, may-ada ako didi nakit-an hi Kuya. So, Kuya, ano im ngaran? Kent. Hi Kent. So, hi Kent, nakita ko nagpa-polish hiya hin mga furniture. So, ayan. Para makabulig kita ha ira. Ayan. So, ini naman, so disclaimer la, ini po in, may-ada po ini legal. So, legal permit, ngan inagi ini hin tama nga proseso, ini nga ira mga product, labi na kay mga kahoy. So, mga solid po hiya. So, ayan, may-ada mga center table, may-ada hiya mga kun ano-ano, diri ako maaram kun ano-ano nga mga ngaran sini. Pero, ayan, so, para kamo maka-inquire kun pira it ira mga pricing hini. So, diri ko po ako nagpo-promote hit mga product kay kasi bangin kita bawal. So, ibubutang ko it ira contact number dinhi hit akon page para han mga karuyag pumalit, para kita makabulig. So, ayan. So, ira ginaayos ni Kuya o ginpa-polish niya. So, Kuya, iton price it sugad hini, pira man? 12. So, ini naabot hiya hin 12,000. An sugad hadto na higda.